Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat dimanapun Anda berada, semoga kalian dalam keadaan sehat dan selalu dimurahkan rezekinya. Amin. Ya, bertemu lagi dengan channelnya Nanda Fitri. Jangan lupa kalau Anda suka, like, komen, ya sahabatku. Nah, keadaan di Hongkong beberapa hari ini sahabat, hujan deras dan diiringi dengan angin yang besar. Nah, ini mereka semua pekerja ataupun toko-toko semuanya pada tutup sahabat, semuanya ada di rumah karena hujannya benar-benar lebat tuh. Dan kelihatannya gelap sekali. Waduh, bunyi menggelegar. Ya sudah ya sobat, video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun selalu dari Nanda Fitri.